Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Поселение. Биләмә. Сельское поселение. Ауыл биләмәһе. Сельское поселение. Ауыл биләмәһе. В Башкирии депутаты поддержали ликвидацию местного самоуправления на уровне сельских поселений. Башҡортостанда депутаттар ауыл биләмәһе кимәлендәге урындағы үҙидаралыҡты бөтөрөүҙе хуплаған. В Башкирии депутаты поддержали ликвидацию местного самоуправления на уровне сельских поселений. Башҡортостанда депутаттар ауыл биләмәһе кимәлендәге урындағы үҙидаралыҡты бөтөрөүҙе хуплаған. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».